Mani. Istinja mani ki? Istinja mani ki? Ar istinjar ki hukum? Ar istinjar ki hukum? Ji mani juwab. Ji mani juwab. الاستنجاء تطهير مخرج البول والغائط، وهو على ثلاثة أقسام. وهو على ثلاثة أقسام. الاستنجاء بالماء. الاستنجاء بالماء. الاستنجاء بالحجر. الاستنجاء بالحجر. والاستنجاء بالماء والحجر جميعا. وحكم الاستنجاء أنه سنة مؤكدة. Mani. Istinja mani fecáb ar faihána zagare fak goron. Tin kisimor fak gora asé. Faní loi istinja goron. Ar fattór loi istinja goron. Ar fattór ar de faní diniyar loi istinja goron. Istinja goronor hukum sunnote muakkada. Aibó né eddur dóra?